Koktwma thumnai Kok Tripura ni bai Kanto Molsom miya horo themrang rok bai chopropjakmano twi. Je miya video viral wngmani, tini hai hai je themrang rok phainai bono khoma sanmani hai khe bo nakar sanmani bisingtwi, tini borok kwthalai phikha, nai naidi borok tamo sa. Panda tongo do. Pandani bagwi sarigo current thangjak. Khe current sana thangmani time wngkha hwnkhe 8ta kasa kasi wngnai ta. O time no, o jorao chwng o parani borok bai no current sanani thang tongmani. Hwnkhe Raipara, mane lineman no call khlai ta, bo permission rwo, Kamal Hussein ta, bo sao, ang to phaiman kwrwliya, norok o Raiparani cut khai di hinwi sao ta. Hinkhe Raipara khe yang chini dominant yang ta. Raipara line pura cut khaijak, twister tan rijak hinkhe. Hinkhe o panda tongmani jaga simi chwng mane tisa kha ta. Hinkhe o ani dara no khlai tamo da Somir. Bo phaiwi bike bai phaiwi hothat kore bono uansukmani bo pandani se phai hinwi kha kamani. Abo to soi kotor dang sai manliya. Hinkhe bo phaiwi hinkhe tamoni current sekleya, tamoni bagwi norok abo hai khe khlai. Hai ani kok khnayawi thapra rwkha bai ni bo hai ta, hinkhe bike kasajak ta. Bono hinkhe aboni bagwi no tini bo bul gosiwi no o chini kami o khe parani Chaudhary, mane chini society ni Chaudhary, hinkhe yang ni chini guardian rok no tubui no tini mimangso khlai kha, mane kwthalai kha ta chwng, jate in future o abo hai khe wngya ya tei abono khlai tini bo bichar achukmani ta. Kaisa, bazar bo kaisa, naidi. Phung ai kheno chwng malaio, nuklaio. Mane, bo Jamatia wngwi mano, ang Molsom wngwi mano, phiya chwng to para kaisa. Mane, ani dara no bo. Mane, ani bai ni, ani kwmai ni, mane, jaiti gusti ta bo. Mane, tamo swkang relative ta. Hingkhe o joto Tiprasa chwng relative no hinwi mano. Joto Tiprasa ekota wngmaya bisingo se abo hai khe bo kisa kephekni bagwi no abo hai khe khlai khna hinwi ang sondeho khlai ta. Hai mane judi se bo kunu nungyawi ba kephek wngyawi to abo hai khe khlai man glak bo. Bo borok kaham se. Ang bono sinijak kaham kheno ta. Khe abo hai khe je tabuk chwng thansa khe wngnani se, Bangladesh rokno, hai khe ba Rohingya rokno rwkhlainani ba onek chini kami o bo, kami rok bo, bazar o bo hap phaijak onek Bangladeshi borok rok. Abono se rwkhlainani jorao se bai khe gothona wng khe ba. Hingkhe ang khe bolo belai kha khamjak ta. Hai phano tini bo bul gosibai no mimangsa khai khe ba, mane chwng mili kha ta. Milimung to, miya aphro to gothona wng thang ha. Tei phro buphang samani, department o yani line o tali. O Kajiyang line bai Raipara tali. Hingkhe oro jaga o borokno bachajak nukha. Ang jaya khongkhe line tisaoni nai tongkha. Hingkhe ba bono o khaphajak no duri khengwi rokha. Hingkhe oro jaga o ang yak tisai rwlakha. Ang bul wngkha. O tagwi hino ni mangsa wngwi. Mungsa walai kaijak wngyawi. Ni mangsa kwchang kwchang kha ta. Takhuk nini sinimung? Ani sinimung khe Athrabula ni na, oro ni na, Swami Jamatia ta. Hingkhe tei oro kwnwi si phekrang laima ba, chwng kwnwi mili lai phila, just ani buphayo. Phano tak kwnwi bwkha phiring ha, tei bhobishyot o bwkha rok dui tonglai liya, bo hai khe malai phai tak to. Ani na ta. Thik ase. Chwng kwnwi ekdom first class khe agi nai tong bisinai ai. Miya aphuru je gothona wngma rokno mui tei pok thang sinai ta. Takhuk Nitin Debbarma, belai no hambai ma rwo. Chwng tunubok khe phailaiwi na orono, oro khe bepra bujani ani buphayungno, yani ani buphayungno. Chwng tini kisa kok salaiwi na, mimangsa khailaina. Bepra ja wngmani, abono chwng pogwi ma thangnai. Chwng bazar hati kaisa, hati kaisa chwng hati chao. Ailai kheno chwng malaio. Aboni bagwi kha twi kok ya. Chwng minani se dorkar. Tabok onek Bangladeshi rok, Rohingya rok chini haste o ha phai, tini chini ha phai. Aboni bisingo chwng Tiprasa, Tiprasa bai walaiwi, mane hingsa wnglaiwi abo halaiya chwng ekota wngnani se phaijak. Aboni bagwino chwng ang onek tamo sanai, anando wngkha. Kha kwchang kha, mane, ani buphayung bai ani buphayung mililai mane chwng kisa kok salai mane chwng pailai kha o bichar no. Susto todonto, mane, bichar ni susto bhabe chwng pailai kha. O, norok khe bo jaga bichar, hai khe ba bo jaga malai lai kha tini? Tini malai mani Pobitro Bazar. O jaga no chwng dudu pakhe salai no, kaham khe susto bhabe salai no chwng bichar malai kha, pailai kha. Ta nini takhuk nini sinimung khe? Ani sinimung khe Baikicharan Molsom. O elakani kaisa somaj sevok.